Аллагьгъа ювукъ къуллар, салигь къуллар. Дагъы буланы Аллагьу Таала оьзлеге берген, ачгъан караматлары. Булагъа булай къырыйында туруп гёрген адам бир де шеклик де этмей буланы Аллагьу Тааланы валилери болагъан экенге, оланы караматлары болагъангъа. Дагъы къырыйында турмагъан адам, булар булан болмагъан адам бираз инанмай къала. Инанмайгъандан къайры инкарлыкъ этегенлер де бола. Оьзлер де, шолар да ёкъ затланы айтып сёгюп къоя, артындан гирип. Булай сёкмек чи къайдагъы затдыр, къардашларым, Пайхаммарны гьадиси бар: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Ким мени валиме душманлыкъ этсе, шолай ёкъ затланы айтып, артындан гирип сёгюп, Аллагьу Таала айта: «Мен шогъар дав билдиремен», — дей Аллагьу Таала. Мени булан давгъа чыкъгъан адам, дей Аллагь айта. Аллагьу Таала булан дав сюеген адам Аллагьны валилерин сёгежек. Дагъы бугъар гьадис бармы, караматгъа, герти затмы? Дагъы айтма зат буса да, суфистлер оьзлер чыгъаргъан затлар, ялгъан затлар деп шулай сёйлеп къоя. Къардашлар, бар затгъа Пайхаммарыбыз оьзю гьадис айтма хас тюгюл. Бу гьадис айтыла, Къуран аят айтыла оьзюню есилерине, о гьадисден чыгъарып, маънаны алып бажарагъан адамлагъа. О саялы шо алимлер бизге шу зат ярай десе, биз шогъар рази бола алма тарыкъбыз. Шолар ярамай десе, шогъар рази болма тарыкъбыз.